My country people, another one don happen again o. Sarah Matthews don shake everywhere again. Hi, my people, wahala dey o. E no good for you to dey drive for wetin be say e no be your own. The payback no go too good. The repercussion no go too good. Things wey e dey follow am no dey too good. This Judy Austin own go make person know say wetin no be your own, if you dey drag am, e get e take dey dey for body. Peace, rest of mind, e no dey dey. Judy Austin don dey drag, dem don drag am again. Judy Austin has been dragged again. My people, I no know whether una notice say dem no still come out for YouTube Sunday, wey dem for dey come dey preach, dey come dey gather theirself as children of God, say na God call dem. Me, I know say na dem call theirself. Place no dey for dem to shoot movie again. Make dem dey do am self-employ. My people, Judy Austin, dem don still drag am again o. People wey she dey hold, dem don come drag am again. Dem don drag am. I no really know, Judy Austin, wetin Yul Edochie do you wey you no want this man to get rest of mind? The time wey this man go say, "Okay, make I find one thing take settle down," that thing no go go well at all. No dey go well. Two Sunday now, this guy don miss e Bible study. If at all say na God call am o, no be God call am o, as far say e dey come out, come dey preach, talk the word of God, e correct o, e no correct. Many people wey believe Yul Edochie during the time wey im take dey do movie still dey follow up with Yul till now. Dem wan dey with Yul, but this time around, Judy Austin don come out, wan cripple that Sunday service. My people, make una tell Judy Austin make e go pay money. If not, where e go go land Yul put, e go too hard for him to reback again. Now, e children dey see Yul, e family dey see Yul, dem still get happiness. But when a time will come, dem will go dey use torch go dey find am. Dem go dey find am with torch. To see Yul will be another problem, because na the errand, na the place na we all dey waka dey go so. Yul never know say things dey happen. Sarah Matthews don come let us know say this one wey Yul dey so no be ordinary hand, and Yul don go far. Say as we dey talk now, Judy Austin dey call am, dey try to make peace with am, dey try to come make e come back, make dem be friend again. And when dem meet am now, no dey, if you meet two people, three people must kpai, because the condition is critical. The condition no good again. Say time wey she dey with Judy Austin, na she be Maggi, na she be clothes. As im dey buy, she dey buy for Judy Austin, na so she dey buy for her children. Say but now, Judy Austin no dey see all those kind of thing again. Now the thing don dey enter im body, frustration don dey enter im body. People wey e be say Judy Austin dey owe, dem don come for am, no be small. Dem don come for am. Say Judy Austin, money wey Judy Austin dey help people, no be yeye. Dem say no go there, no go there. Money wey Judy Austin dey owe people, say no go there. Now all of them don come out now, come dey drag money. If e reach the time wey e be say dem wan take come out, Judy Austin will bring one problem, dem no go fit come out again, because dem know say na through there dem dey monitor dem, na through there dem dey monitor am. So my people, things dey happen o, things dey happen. We no know what to do now. As we dey talk now, Judy Austin don put Yul for one chance. Yul no dey fit concentrate again for everything wey he carry dey do for hand now. Yul Edochie no dey fit concentrate. Now dem don stand say dem wan collect their money. Judy Austin no get money. Judy Austin, dem dey drag am, no be small matter. Dem dey drag am. To pay na be problem now. To pay. No, when you dey see owe person money, when you dey owe and you dey come out for telly, come dey feel say maybe you be odunga. Who you dey owe money go feel say, even if at all say you no dey live well, but you wear clothes come out, That person go feel say you dey live well na. That person will still think say you dey live well. All of them don come out for Judy Austin. The only place where you put money take dey pay all the debt follow Judy Austin dey go na be the father hand. And the father say there is no way he go take release money to Yul Edochie. No way he go release any money for Yul Edochie. So the thing na very big problem. Na im dey dey very big problem as we dey talk now. Eh? Now, Yul now, I believe say it is too late now. It's too late for your condition now. No matter the settlement, I don't believe say your wife go still fit forgive you as you come dey now. And according to Sarah Martin, say if you see Yul, you go now know say things dey happen for this life. Make una forget about social media, YouTube wey dem dey come dey do. Say things dey happen, but if dem belly feed, dem belly feed. Man wey e be say dey eat go dey happy, give people wey e dey around am say make dem still eat. Judy Austin just carry this man career cripple, carry this man respect wey e dey him body cripple. Judy Austin no wan make Yul Edochie become person, so that if he become person, she no go get rest of mind for where Yul dey. E dey happen to some women like that. Some women want them to dey on top of their husband, make dem even get pass their husband, so that they go fit remain in that marriage. Dem want, if maybe the man get, they no go get rest of mind. Na wetin Judy Austin, e bring Yul Edochie to e own position wey she still dey, so that make both of them dey roll around. What to do, what to do, time don dey go. No one go even think of say let me go. Na wetin be say Judy Austin do to Yul Edochie. The family member, they are not happy. They are not happy. Person wey papa bless and the prayer work for am. Everybody see am wey Pete Edochie bless his son. Among Yul Edochie age, no one go fit stand for when e get name like that, like Yul. No one. Any part wey you put am, the guy dey make name, dey shake everywhere. But go look am today. Judy Austin bring am down, bring am down. Dem dey see kpekus wey dey promote person, dem dey see the one wey dey kill career. Judy Austin kpekus dey kill career. The Judy Austin kpekus don carry Yul Edochie enter one chance. My people, this one hot o. Now online in-law don dey drag say we no gree see Daddy G.O and Mommy G.O. Wetin dey happen? Two Sunday, two Sunday, dem no gree see Daddy G.O and Mommy G.O. Dem no even bring write up come out. Abi God when he call say make una no dey go for Sunday service. Hey, my people, my people, abeg make una share this video. I greet una. Make no be like say I forget to greet. Make una no vex o, because the thing dey pain me for my ear, e dey pain me for my mind. Say Judy Austin, say Judy Austin don bring this man down. Sotey none of Yul family dey look him face again. Money, dey demand money for him father. Him father say no money. If at all say he no dey, your property, dem go will am to him grandson, Kali. Because the man no go want make him dey, make wetin he labour for, make e just squander just like that. Now see everything. Before Yul go dey say he wan go dey drag for land to sell to pay Judy Austin debt. You think say na mumu, na yeye? Which land Yul go say, Yul Edochie go sell wey go reach up to 10 to 20 million take pay for village land, maybe farmland wey go take pay debt? So my people, na wetin be say dey go on be this o. Yul Edochie no fit go church. Judy Austin no let am go because of people wey she dey owe. Dem dey gbege am all the time. Dem dey gbege am. Dem dey gbege am. Abeg, make una pray for Queen May. God wey e get, make the God dey prosper am dey go. If not be God wey e stand for that woman, na so all of us go dey say, ah, Oga Yul, forgive your wife. Madam Judy Austin, Yul, no worry, Queen May go fit manage with you. Anyhow wey una want, make e take dey. But God say no. Say no. God no dey say hand wey dey feed you, make you bite am. Na wetin God talk. Respect hand wey dey give you food eat. Finger wey feed you, no bite am. Na wetin you do to Queen May. But God say no. I will not allow this woman to just go in shame like this. Let me give this woman a ladder to climb. But today, today, abeg, my people, God bless una for watching. Share this video, like this video. Online in-law don dey drag Daddy G.O and Mommy G.O say two Sunday dem no gree see dem. Wetin dey happen? And dem dey find, dem dey hide dey go for debt wey Yul no how dem take, how Judy Austin take borrow money. My people, things dey happen. Update go fall out any moment from now. Wetin be say dey happen within them. God bless you all. See you all for my next upload. Bye.